convencer a los nuestros pais para que nos deixaren dormir fuera a casa un miserable día e se non fuera pola mi abuelina... Bueno, algunos tienen suerte de que non nos dieran les notes todavía, que si non iba a haber ni abuelina ni santina cubadonga que valiere. Pa mí, lo de non querer deixaros venir, e máis por facese como que manden, porque de xuro que ellos tamén tienen que estar de algo fartucos de aguantarnos, Bueno, non vos veréis muchas ilusiones, pero hai a ver cuando nos vea llegar Tina con estes pintes, que igual nos manda de vuelta pa Candas y tenemos que acabar acampando na Bragaña. Non creo yo, o mucho cambiar a mi abuelina de va pouco pa cá, o non tien pinta de que vaya a pasar eso. Pero oye, igual tamén agora hai presta a ver Telecinco e toda esa puxarra que dan. Vete tú a saber. Desei de dar aí unha lei un pouco biela, vaya 4 patos por un banco que traigo conmigo. Mamina, cualquiera diría que soy una villa de olímpicos, Mira, Xoanín, aquí los únicos 4 patos que hay son los de Ramonín. Igual probé pidiendo clemencia y arrastrando un cacho de lengua azul que vese dende Quito. Non sei que sentarías, guaje, pero vas tener que pasarnos la receta, Wow. Está clarísimo, Este güey pagóse unha factura fabes que pa qué, e de xuro que agora va autopropulsándose. Outra de explicación non pode tener ese impulso. A Sony, con que vas abriendo gas a tope, Así na cualquiera. Esos gases de los productos del paraíso son lo máximo. Bueno, vosotros seguís comiendo copos de avena, aguacate y demás que se veganas veganas de esas. Casi vos va. Vais a final comiendo el piste como los pasarinos de mi abuela. Al tiempo. Oye, Xoanín, non estarás intentando facer el récord Candas de edición bicicleta, Mira que nos conocemos, guaje? Pues a mí, si seguimos así, nada, va a darme un soplo cardíaco todavía, veréis. Con lo guapo que es el paisaje, y non puede un disfrutarlo a gusto. Qué pena. Tienes toda la razón. Yo ya estoy fartuca de ir con la lengua afuera. Queremos a nuestra lengua para falar, Xoanín. Non para ir arrastrando la pereí. Asina, que como sigas este ritmo, voy a sacar el móvil, que para eso se la encarga de traerlo, y denunciarte por doping y por maltrato animal. No te aviso más. O pares de un minuto a que llegue Ramonín, o tira del móvil allí sí. Vale. Non te pongas asinado, venga. Vamos a parar un segundo para recuperar y suelo os cafés un poco. Ya que soy muy competitivo, ya me conocéis. Venga, Ramonino, que se note que tienes 4 pates, No me fastidies, que así no nos llegamos ni para cenar. Wow. Mira cómo también probé por tu culpa. Toma un poco de agua, vida. Y es tu culpa de este Xoanín, que bien dopado de faves. Ríñelo. Wow. Vaya traza perro, mima. Pero claro, que si non puede comer lo que sobra de la comida de casa porque sienta mal, que si va a la peluquería más que mi mamá, que si sus chubasqueros de marca para que no se molle y pase frío. Estamos guapos y tienen que defendernos ¿oísteis? ¿A que tal vez mejor en el sofá de casa calentín viendo la patrulla canina, Ramonín? Wow. A ver, que Ramonín tiene la lengua azul, pero oye, más raro que un perro verde. Entiéndelo la dueña y gracias. Hombre, como por no entenderlo y este mires, tienes perro, tiene cadena. Venga, Ramonín, non te enfades con ellos. Nel fondo, son buena xente, pero non dan pa más vida. Tan como una tella, ya lo que hay. Oye, ¿vosotros de seguro creéis que los nuestros pas van deixarnos venir así como así? Yo non me creo que non tean, siguiéndonos y espiándonos para ver lo que facemos, A mí mi opa díxome para intentar convencerme de que non viniere que o güey iba a sacar el dron, así que estará espiándonos dende el aire. Pues a mí, el mío intentólo diciéndome que iba con un de pesca na chalana. Con lo que a mí me presta, así que tocaré vigilar el permal. De seguro que estarán perfectamente organizados. Unos pel aire, otros pel mar, y los que queden dirán per tierra siguiéndonos con el coche. Igual alquilaron uno y todo para disimular. Claro, de xuro que agora estarán pero aí sentados, espiándonos y riéndose de lo que facemos. Pero bueno, allá ellos, ya son mayorinos, que paguen lo que quieran. Oye, ¿y metisteislo todo? Porque yo solo traigo ganas de folixa, Yo metí la guitarra para echar unos cancios y la consola, que aunque sé que está prohibido, estoy tan enganchado que no sé si aguantaré sin echar una partidina. Pues yo metí marañones como para una boda, que no vine aquí a pasar fame. ¿Estáis todos muy enfotados en que Tina nos va a hacer una tortilla? Y si por una casualidad non lle pusieron los pites y non tienen huevos, ¿qué facemos, Yo traigo el telescopio para ver las estrellas, que desde aquí, con la poca contaminación lumínica que hay, ven súper bien. Y acordáis-vos
Que traigo el móvil, claro. Asina, que a la mínima que desmadréis o vayáis cada un a vuestra bola y non xuguemos algo todos xuntos en comuña, ya sabéis, tiro del y tos para a lagaña. Vaya punquitas fecha, amiga. A mí, ma. Todavía non llegamos y ya te estás amenazando. Así no quites ya uno las ganas de tomar alguna, Venga, tranqui, que de xuro que vamos pasado per bien, ya veréis. Que somos camasinos, lo nuestro ya fue lisao. Bueno, ya estamos llegando. Una curva y ya está ahí la casa de la mi abuelina. La casa de tu abuela sí que nos presta, sí. Sí que nos presta, sí. Y fai un estornier de Estrella Michelin. Sí, de Estrella Michelin. Abuelina, Ay, la mi nietina, ¿qué opina ella? ¿Y cuánto quiero yo a mi pequeñina madre? ¿Qué te perviene esos gafines, vida? abuelina, que ya tengo 11 años, A que estoy muy cool con ellos, Estoy muy gordo. Resulta que ahora las gafas de empollero de toda la vida son cool, lo que hay que oír. Una punky moderna, mal. No me hagas caso, vidina, que estás per guapa. Oye, ¿y estos pintes de punkis que me traéis todos? ¿A quién saldría yo, abuelina? Hombre, mayor punkis que banqueros, que los del teléfono o que los del seguro, ¿no, abuelina? Nos tenemos ideologías propias. Negámonos a que nos llaven el cerebro. No somos robots. Sí, fillina, sí, tenéis toda la razón. ¿Y cuál dices que lleva vuestra ideología, Pues ¿cuál va a ser, Policía todos los días. Y además somos del CDL. ¿Y qué es eso del CDL, fillina? Y el Comité de Defensa de la Lengua Asturiana. Nos no vamos a dejar a morrer jamás. Ay, mamina, ¿cómo me presta a oír eso? Para que yo digan de los millennials de la generación T. La juventud y una yalga, está claro. Oye, Welly, una cocina. ¿Pondríamos la tienda campaña donde no hubiera boñigues, Porque estoy viendo que está todo el prado lleno de misiles aire-tierra en la Ramona. Sí, hombre, sí, vidina. La tienda está en un sitio donde no entra la Ramona. No os preocupéis. Muchas gracias por convencer a los nuestros pais y de eso nos quedamos aquí, Tina. Traémoste un regalín de parte de todos que de Xuru va a prestar. De nada, fillinos, de nada. Que yo también tuve los nuestros años, Muchas gracias por el disco. Oyes, una cosina nada más. Últimamente anda mucho por aquí la Guardia Civil. No alarmes mucho para ver si tenéis suerte y no vos toque les narices. Que para alguna gente lo de así te veo trapo, así ya trato, todavía no cambió de fecho. Venga, voy a cenar, ver el bar y para la cama. Si necesitáis de algo, ya sabéis dónde estoy. Paséislo per bien y no me arméis ninguna, Hasta mañana, abuelina. Duerme tranquila, que no enterramos ninguna. Oye, Esther, ¿qué ye? ¿Que la vaca tu abuela llamase Ramona y el toperro Ramonín? Menuda familia de frikis de los Ramones, estáis fecha, Sí, Puse Ramona por una canción de los Ramones. Y ahora, siempre que la cata, pa' animala, cante ella esa que di. ¿Qué? Mi abuelina tiene mucho ritmo, como tú lo has de ver, tío. Tu abuelina Tina llega fecho, lo más punky que vi en mi vida, Esther. Estoy flipando. Buf, esta noche promete y mucho. Entre los boñigos de la Ramona, los pas que parecen a García y Tina, que llevas punky, que los punkis solo faltaba que apareciera la Guardia Civil, sí, menudo mato. Oye, guaje, está el prau como una alfombra. Está perfecto para jugar un partido. ¿Dónde está ese pelotudo? Peloto, dice el otro, sí, Estamos aquí de desintoxicación total de fútbol, de paz y de consoles. ¿Ya pisaste una mina antipersona a la Ramona, guaje? Pues con ese perfume del paraíso te ha prohibido entrar en la tienda. Así nada que ya sabes. Guaje, me traes un poco a tú. Vas a tener que poner unas gafas putas tú también, Si fuera una cagada de perro, les caía en un sofá que todavía tienes disculpa. Pero no hubiera una moñiga de la Ramona con lo cacho picho que son, remiralo, Les de perro. Esas sí que son peligrosas, que encima hay mucho mugocho que no lo recuerdo. Guau. Ya te limpio. Y tú no llames, no. A ver si aprendes a enterrarles estos cagáis y a limpiar el culo contra el verín después. Tan listo que dicen que es. Venga, ya pasó. Oye, vamos a echarnos cancios, que para eso trae la guitarra todo el camino. Pero está buena batalla de cancios de niños es contra neñes, Que eso de niños es contra neñes ahora hay muy antisistema. Venga, va, la única condición es que el cancio sea muy punky, ¿vale? Venga, va, entabámonos. Tócanos esa, como se ponen en nuestro clase, que vamos a hacer. Un
una versión muy punky, verás. Préstame por la vida, dicítelo en asturiano, vas a entenderlo da pecho sin garrate pel pescuezo. Préstame por la vida, dicítelo en asturiano, voy tirarte una boñiga y vas a quedar que choras. Préstame por la vida, dicítelo en asturiano, vas a oler todo el día mucho, no vas a quitarte el tapo. Tuvo perfil, sí señor, lo que lle, pero ya veréis ahora lo que lle canciar pum de verdad. Vamos, collacia. En mi hogar decía que no te iba a venir, pero yo caigo lo que quiero, porque soy una punk. Les clases me aburren, entonces daba cuenta que tengo el pelo naranja y una cresta detrás. Soy una punk. Soy una punk y tengo un perro con la lengua azul. Siéntalo por ti, Joanín, que ya sé que eres muy competitivo y quieres ganar siempre, pero ellos son mucho más punkis, amigo, y es lo que hay. Bueno, anda, que se va a hacer. Lo que lle. Oye, ¿y no te hacer otra cosa? Vamos a escoger sitio para dormir, anda, que cuando me entra el sueño pongo un repugnante que pa' qué. Y no hay Dios que me aguante. Así na que venga, entramos con el sitio yo. Yo escojo para la izquierda, siempre para la izquierda. Pues entonces yo por esta vez voy a ir para la derecha, que no me fío ni un pelo de los dos gases perfumados de los productos del paraíso, guaje. Venga, pues entonces yo en medio, que así si me entra la fama y tengo que salir con una parañuela, no molesto a nadie. Menos mal que les trase, anda, que si no... Yo donde quedo en sitio que pase política olímpicamente. Pues yo cerquina a la puerta, por si necesita de aquel mío Ramonín. Falando de marañueles, que non tenéis fama todavía o? Esta boda de Aguilar donde se desnumba conmigo, Ya tengo la cinta en los calcaños. Aguanta un poco, fartolín. Vamos a tomar alguna antes. Oyes, acá ocurríseme una cosa muy pero que muy punk y que nunca hicimos ninguno. ¿Por qué non vamos y catamos a la Ramona? Pues hay casi una tema más punk que pasa los marañuelos, Que ya sabéis, que a palo seco a veces atragantense un poco en el revuelo. Hombre, Suanín, vete discurriendo otra cosa, anda. Mientras lo discurres, lo que vamos a hacer es mirar un poco el cielo, que desde aquí, les constelaciones vence de cine. Y además, para eso cargue con el telescopio desde Candás. Hombre, como podrás comprobar, la tu propuesta non despertou mucha motivación e entusiasmo en el equipo, Lo que pero como si non la facemos, igual te da por tirar de móvil, e entós, acabose lo que seraba, pois non nos quedará outra, anda. Eso sí, si te troleamos como facemos con Maestro cando tomamos a facer intrugestos para que non siga explicando, non te enfades, No, menón, non me enfado, tranquilos. A ver, entamamos. Mira para allí. Aquello que se ve allí, ya el carro. Sí, hombre, sí, claro. El carro país de tu abuela que te aparcado solo no te fastidia. Pero oye, desde aquí el sifón de telescopio, guapina. Y esa de ahí, ya la osa mayor. Pues yo, caiga una osa grandona cerca, sí que me lo creo, Que ya trató en lleno osos. Y como esa zona tenga tanta fama como yo, olerá los mis españoles tipo los oyegues y vendrá para aquí. Tendrás bardos. Agora que faláis del, lo suyo y sabría facer yoga? Home, por lo menos, la postura de lo suyo yo que sabría, Bueno, a ver, que sigo. Atendéis. Esa que está ahí, ya la estrella polar. ¿Veis? Ya os decía yo que estaban tomando a hacer un cutu que escaraballa el pellejo. Como de estar muy cerquina al Polo Norte, ¿oísteis? ¿Y esa otra constelación que está ahí? Ya el perro. Va, venga, y tiene la lengua fin, te digo. A ver, vamos a ser serios, Que a Ramón ni podemos verlo todo sin infante telescopio, Cargaste con él para nada, guapina. Vaya chispa que tenéis, guajes. Venga, va, la última que vos enseño. Mirad, esa que está ahí, y el Tauro. Un toro. ¿Vas a enseñarnos un toro a nosotros que somos antitaurinos? Eso sí que no. Camaradas. Toros non, toros non, toros non. Oye, t'has fixat que hai un toru? Non será la vaquita de silva la Ramona? Va a tener razón Suanín de que cargaste con la para tu cielo tonto. Agora que fales de la Ramona, non sei se seré yo, Pero cada vez que miro pa ella te soltando lastre.
Pa mí que contamina máis esta vaca que ton se deixa xunta, ollisteis? Vaya furaco que está facendo ya la capa ozono ella sola, mima. ¿Qué paciencia tengo, Mamina? A mí, de todas las constelaciones, la que más me presta ye Piscis. Y como agora vivo en Candás, préstame llamarla la parrochina. ¿Qué suerte tenemos de vivir neste paraíso, guajes? Eso ye verdad, pero como siga la cosa asina y non deixen de contaminados a este paraíso, queden ir 2 telediarios. A ver si la gente se da cuenta de una vez que entre todos estamos estropeando la tierra. Mecano, pareces tú un poco la niña sueca esa del cambio climático y todo, Bueno, ya que no os atrevéis a decatar la Ramona, entonces a mí contabas una historia de miedo, anda. Buf, yo tiro para la tienda, que paso de pasar miedo al olfato. Y yo voy a cenar ya, que debo estar poseído por el espíritu de Yogi y ya huelen los marañones de Mequito. Yo paso de la litopasia. Pero hay que la cuente, Después tenemos los marañones todos juntinos en comuña y para la tienda. Que se note que somos un equipo, camaradas. Callad, mirad para ello, tenéis la falta de la nieta Valentina y los escollacios. Vaya pintes que traen. Vamos a armarles alguna para que se enteren de lo que vale un peñe. Eso, vamos a meterles un poco miedo, que mucho punky, pero de xuro que se caguen pata abaixo, veréis. Bueno, pues veréis. Una historia perdida dice que cuando la corusa pasa una temporada viviendo en el interior de una casa y por la noche ve a alguien que vive allí, a esa persona que ve, a los pocos días pasa ya algo per mal. ¿Y sabéis qué? Que estos días anda la corusa por aquí. Fai la corusa rápido, Pepín, que a ti xa te ver bien. Va a cagarse, veréis, que esto siempre triunfa. Tira el teléfono, anda, Esther, que ahora yo una necesidad. El teléfono quedó fuera, guapín. Así que si quieres sales tú por él y que te vea aquí la coruja. Tanto amenazar y resulta que cuando tienes que utilizarlo de verdad, nada no. ¿Y si pegamos unas berrías a tu abuela desde aquí? Estamos bien cerca, te juro que nos oye. Sí, claro. Y que vea la coruja la mi abuelina, ¿Lista? De todas formas, la mi abuelina está como una tapia de tanto punk. Y a estas horas, ya está durmiendo como un tochu. ¡Qué imposible! ¿Y el perro más valiente del mundo qué? ¿Dónde está? ¿No puedes ir a espantarla o qué? Ramonín, tío, que yo un perro muy sensible y también tiene miedo. Ya. Vaya cucharra perro que tienes, amiga. Mamina. Bueno, pues yo tengo que salir, sí o sí. Entre el susto y el frío, entraron unas ganas de mesiar que no hay corusa ni curusón que valgan. Así nada callado, que pase lo que tenga que pasar. Suerte con los bañiles de paso también, Solín. Buenas noches, Megu. ¿Qué deja usted ahí? Sabíalo yo que estoy encinado bien. Pues nada, ¿qué voy a hacer? Lo que ven, echarle a curar agua. Lo que vemos es que lleves ya un cacho, No puedo aguantar un tanto les ganas, que ya muy malo. Tal nos pareció que querías hacer el récord Guinness de más tiempo seguido mesando. Pero bueno, para tu información, y aunque hicieras el récord, darreu vamos a tener que echarte una multa igual. Yo que soy muy competitivo, asentes. Y sabes que se le quemas mesa de Asturias, pues se lle. Pero vamos a ver, ustedes vieron cómo está este prado lleno de boñiles y están diciéndome que me van a echar a mí una multa por mesar. No fastidien, será broma. Pues non lle broma, el xo mesmo que consideraste con nosotros que non foi pouco, salió para la calella, y sabrá usted que mesar na calella conlleva la su correspondiente sanción. La vida ya sigue dura, amigo. Vamos a ver, ¿no podemos arreglarlo de alguna forma o...? Non estará usted intentando sobornarnos, Porque también sabrá que el intento soborno tiene otra sanción. No, ya que miren. Estoy aquí en la calabuela de una collacia, hombre, y va. A ver, collacio, salí de ida y me tira, que ahora en vez de una corusa hay aquí un par de corusones que meten más miedo todavía. Bueno, señores asentes, ya que mire, no. Si se entera la mi abuelina de esto, va a disgustarse mucho, hombre. Y la prudina ya es mayorina, y yo no quiero de disgustos. Buenas noches, señores agentes.
No se preocupen que tenemos todos los documentos para la salida, ¿eh? La autorización de los PAS, la autorización para sacar semillas, la programación de lo que vamos a hacer. Todo en regla según la ley. Va, señores agentes, que yo si llego con una multa por me ser una calella, aparte de 2 ñalgades, vienda desde mi hogar y con toda la razón del mundo, igual, un piso la cal y cato la playa en todo el verano. Tranquilos, camaradas, que esto solucionaré yo en un periquete, veréis. Una truguina, señores agentes. Nunca os prestaron les marañueles por una casualidad, ¿eh? Les marañueles no me fastidies, que te muerto fame. Bueno, prestar sí mos presten, sí. Pero a ver, ¿de dónde son estes? Pues son de Candá, señora xente, les más riques del mundo mundial. Ya los vemos, veréis. Estos dos tienen una pinta de ser de Yuanku. Pues tan bien bones, sí señor. Me encanten. Bueno, vamos a hacer un trato. Vosotros daisnos los marañueles y nosotros rompemos la multa y escalcemos todo el sareo. ¿Vamos? Claro que os va. Cuidadín no vos atragantar, Y tú, ya sabes, la próxima vez me sarne el váter y en sin aguantar tanto tiempo, ¿eh? Y no arméis de ninguna, que estamos de guardia. No, les mis marañueles no, que lloren de mi abuela, Yo entero mucho, camarada. Un berensanda. A ver si van a dar la vuelta todo el día. Menuda la que me libré gracias a estos marañuelos. Vamos a ir para la tienda y esclarecerlo todo, que mañana de su que salse. Aguajinos, non tenéis fame, Pero bueno, abuelina, que fais despiertes tesores, Vine traemos la cena, Gracias, Valentina, gracias. Acaba de salvarme la vida. Ya estaba a punto de estirar la pata por inanición. No te preocupes, Phil, que estoy como una tapia, pero tengo la vista de cine y vilo todo desde detrás de los cortines. Ya pillé a esos dos sinvergüences de la que marcharon y devolvieronme todos los marañueles. Tenía que darles vergoña, Tomai, para celebrarlo, fícemos una tortilla pataca de les mías, que sé yo que vos presten mucho. Willy, yes, la mellor. Eso sí, ahora encenando para la tienda y a dormir, Sí, no se preocupe, Tina, que igual ya estuvo bien. Vaya si estuvo bien. Pero una cosa, ¿usted sintió la cruza? No la sentí, no, en vida, pero viles, que hieren unes cuantes. Les cruces hieren los guajes de unos madrileños fartucos perres, que compraron medio pueblín aprovechando que agora idió y a todo el mundo por marchar a vivir, así son en Paullero. A más de metevos un poco mieu, comieros de alguna marañuela. Pero non vos preocupéis, que si non quieren que yo os lo cuente a los sospas, y entonces si hago ir andar de noche por la calella en todo el verano, van de prender lo que lle escuchar, digo voslo yo. Tú sí que eres punky, Tina. Mira que yo también creía que era punky, pero nada, no debo serlo tanto, porque de eso que tú tan enterran unas ganas de mí y de mi mamá, que pa' qué. Venga, fillinos, dormid tranquilos que la corusa con la música de los gamones non se atreve a venir per aquí. Hasta mañana, abuelina. Ay, si no fuere por los abuelines, ¿qué iba a ser de nosotros, Y por los vuelos,